Bah, Rana. Kok pajoh mak keu teupeu nyan péng chip? Keu teupeu ilong sebab inong hana tuléh bak péng, hana tuléh chip. Ajan dengan abang nyan, eh. Abang nyan mungkin pada dengar. Hai nyang tahareukat, tetap tahareukat. Taibadat, tetap ibadat. Tameukeulileng kan ibadat jih. Bertulang, bertelinga, tak ada ekor dia, cuma dia melompat. Cup, cup. Siapa kau kan? Ayo, foto bak kalender dong. Foto bak kalender ya, sini jauh. Mantap sajan mak. Aneuk meurua lagak. Mesti gatok sajan droeneuh. Aneuk beutôi di mepa. Nyang peugah-peugah nyan. Ban tabang nyoe. Adak meukaleh sakét, ipi hana uroe taba, ipi. Hana meuha-meuha ipi jeuet Medan. Pike nyoe adak ikot peunadaran. Padahai tak pacaran. Nyan tuha hana meuha-meuha ipi. Ka itu keumaroe meunoe rumoh kon. Bang. Ka siap. Lôn ka siap lôn. Dok, diban kapeugah bak Asmara? Ka bereh nyan, kupeugah, bak ikot peulatihan dua tu. Asai ka tu'oh cara peugah jeuet dah sampai meuramah mandua tu. Ah, nyan tenang deh. Inong hai bunyi kili, hancur mandum. Banyak nyoe, nyoe ka padat nyoe. Padat alasan peugah bak awak inong, ah. Aduh, sép brat nyaman ku nyoe. Parék kulé keudeh gampông. Ku nyompah-nyompah, cubek kulé jih keudeh. Oh, di gampông le that peugah haba. Pelakor lah inilah. Nyoe ngon keuet hana kor-kor, jadi peugah haba keuet. Bang leh piho ka geujak. Gobnyan keu lagèe nyan. Ho nyang tajak tinggai. Nah. Cok. Ha. Nyoe ka trok nyoe, ka trok Medan nyoe. Apa trok? Medan. Na. Ih, dak nampak, eh. Dak nampak lah. Alah, kupat dah ilong. Nyoe ka jeuet lhèe boh bèk masam that. Nyoe tateugung kuah sangkeue ngon teuingat teuka abang. Lé pakon hana geuwoe-woe. Nyang geupeugah simalam sagai geujak. Assalamualaikum. Salam. Oh, ada apa, Bang? Enggak, Bang. Kami dari Aceh. Mau nanya. Mau kampung. Bang, saya mau pergi ke rumah syara saya. Syara, di mana kampungnya? Apa nama kampungnya? Kampung-kampung lah. Mana aku nunggu lu? Lu kat supir. Kampung apa ya? Na soe droeneuh? Soe cara jih di Medan? Medan, ke di Medan, daerah Brastagi. Adik ma inan Kak Syarifah. Pokoknya daerah sini, Bang. Ya, kalau daerah sini, kampung Binjai. Hai Tok, ha. Dipeugah Binjai, meunyoe Binjai ni sam, bukan inoe. Nyoe ka inoe peugah geutanyoe seragam nyoe. Binjai Medan. Kan Binjai ni sam. Kan hom Tok, aci katanyong jubah abang nyan kan. Kadang gobnyan geuteumpat rumoh saudara si Ratna. Bèk meuwét-wét tu. Hana telepon, jaringan tan. Maté lampu dari beungoh sampai seupôt. Ah, hai, ka tahu-tahu. Pu, abang ho. Oh, bang. Abang ho. Abang. Ka teuingat keu abang sang? Ka tahu-tahu u keudéh u langét. Bak kayèe sidroe. Teungoh galak keu u langét, mendong that. Mana? Ho rencana? Kiban Asmara. Padum boh ka? Kan nyang geudeungoe lôn ka peuet boh ka. Peuet boh. Hai peuet boh. Bang kana lakon segala keramé, wah, karu-karu. Nyang mantong sidroe teumeusoe ngieng teuh tan. Tapi meunyo kana lakon tingkat meusaboh, keramé ureueng kalon. Teuma putra padum boh nyan. Eh, sinyak. Acan sangat abang nyan, eh. Abang nyan grip ka deungoe. Dek taeu nomor meusidroe hana udeb wak gampông. Aléh hôi dum. Ratna. Oh, oh. Oh, ateueh lôn woe bang. Neupeugah bak kak ah. Neuwoe awak droeneuh lé-lé. Oh, jeuet cit. Lé-lé nyoe weh, nyoe ka Medan. Saba hai dinda, cinta lôn han meutuka. Ibarat pungo. Dok. Nyoe ho David, nyoe ho na jalan. Nyoe ho pih na jalan. Daerah abang jih peugah, daerah nyoe cit rumoh. Jadi bak daerah simpang nyoe? Ha, berarti hana ada lé, tadong ju, tatron ju lé nak. Ada parkir motor kan? Ha. Nyan minyak kacé meulông sa. Nam boh kana. Nam boh pu, nam boh boh limeng. Ha? Nam boh, boh limeng. Tahu dah. Eh, boleh. Dah pulang boh limeng. Bagah. Nyan dah. Ha, cok ka rasa. Nyan cok bak geuchik masyarakat droeneuh. Hana pun sibuk peupanas gob sabe-sabe. Enggak mana, enggak hana mana jih nyang sibuk. Keuneuk keu lakoe gob, sandra keu depan raya. Oh, bang nyan, nyan. Ada geupeugah lé abang ka troh dulu. Oh, Aceh nyan kuat Medan. Tanyoe daerah nyoe, Nurul. Daerah nyoe. Eh, mungkin. Eh, mungkin, man. Hana meurumoh ureueng. Mana gede? Oh, batok go. Kali gak tetot, lé pupuk cuma Medan. Medan tajak Medan gak tetot. Hai, kupuk ai keunoe. Ilek lé si Asmara. Peue keu geuh jih, maha mungken hai ilek nyang na keu geuh jih. Ana na ukeue ilek cuma keudanyoe lagai. Meulong yo kupeugah haba ngon jih. Ageue Pak Ji, that bagah beungèh hi. Kiban na beungèh, kadang peue-peue ka keu geuh jih na. Bèk ka bagaru meunan di rumoh gob, eh. Wah, lé tu. Lôn tanyoe sagai. Peue keunan? Tanyoe padum boh ka. Nyan jih teungoh napah ulèe, barô kujak lôn rumoh, kuseutôt-seutôt lôn-lôn karap ipeucrok kupeugah laju. Nyan bèk lé bagaru-bagaru jih nyang waju hai tepat masalah. Galak keu inong mita laén mantong, bèk ngon nyan musibah keu mantong nyan. Pak Ji hai, keubeutulan nak nyoe lewat na. Singoh bèk lé ku bak pageue bagaru Asmara. Nyan keuneuk jak, ék keunoe bak beurangkat. Jak keunoe, jak keunoe meunoe mak, ék jak keunoe. Bok ék keunoe. Nyan kau jeueng. Nyoe Pak Ji, bèk lé neuba bak Asmara beuh. Tepat ju deh, neubi dia ya. Tok, bèk lagèe nyoe lôn hai, hai kujak lé nyang ka. Hai ka beutôi. Baik, Rana. Cepat ni. Rana, kadang ilèe. Hai bang, peue treuk lé droeneuh bang? Ha? Peue buet nilai keunoe na teutap lôn? Lôn dari gampông ipak kujak keunoe Medan supaya bèk meureumpok lé ngon droeneuh. Hai dek, nyoe lakèe meu'ah dek ah. Kenapa meu'ah hai bang? Hai lôn hai kupike lé lagèe nyoe. Kiban lé hubungan tanyoe lagèe nyoe neuh? Lôn dari gampông ni jiôh lôn jak lôn teutap droeneuh keunoe Medan. Teuka droeneuh apui keunoe Medan, peue buet neuh keunoe hana mampu pih. Supaya udép droeneuh seunang asmara bang. Ha? Ha ka lheueh lôn cerita kan. Jinoe droeneuh bang kok gampang neupeugah haba. Ngon asmara pih beutôi ngon lôn beutôi kiban lé droeneuh. Ha? Singoh bang kan asmara teulahé aneuk teungoh hana yah, bèk jak peugah keu lôn kon-kon singoh bang. Oh seandai jih droeneuh beutôi-beutôi sayang neuh keu lôn kan? Na memang cara neukeubah asmara bang. Nyan mantong. Hai dek. Jadi meunoe nyan, nyan hana payah droeneuh peugah. Meunyoe memang ka pasti tanyoe dua teuh, lôn beurangkaban jeuet. Hana tathèe-thèe bak tawék-wék gampông ka abéh masa jabatan memang tu. Tapike ka meurasa baru taék keuchik. Nyoe malam lusa ka peugah pemilihan lom pu ék meunang tu. Cara kupeugah malam pemilihan mandum jilbab ya, ya inong balè kujok jakrong. Ya, ma. Ka jeuet tingkat jilbab ka jeuet tajok ureueng gampông. Oh, mayang. Soe lé, Om? Pak Keuchik! Allahu Rabbi. Kah, ya? Kiban? Ya, gok-gok. Meunyoe jinoe bang kon, ya, beurangkaban jeuet. Iji jinoe teungoh mumé hi. Singoh lé aneuk ajok keu lôn, hana peudong aneuk jih lôn bang. Jinoe bang kon leubeh gét na woe keudeh lé. Bèk teupeue lé ureueng inong teuk lôn peukaru lakoe gob. Keudeh droeneuh Pak Geuchik lagèe nyan that. Peue neupiké keu pruet rakyat, peue neupiké keu pruet droeneuh. Bukon lôn ka piké keu pruet droe, lôn ka kupiké keu pruet masyarakat dong, keu pruet rakyat nampak. Ka peuceh pakon ngon meunan ka peuhaba lé, soe peurunoe keuh, barokon hana keu meunan keuh. Leumbôi droen padub nyang barô, eh? Hana payah, Bang, lôn bak woe. Peugah leumbôi, eh? Hana payah. Hai. Ya, peugah leumbôi lé. Hana payah, Bang. Nak woe jok keu droeneuh. Berarti lorong nyan itamong, rumoh ka kutupat. Bah ka woe keudeh. Oh intan, gata keuh bungöng nyang that lôn sayang. Yôh watèe phôn lôn janji deungon lôn, sampoe até ulôn tapeuluka. Weueh até, sampoe jinoe ka tapeu- Sigoe teuk kudeungoe mantong macam-macam haba bak yah kupeugah. Ka manyak-manyak ka carông. Dan netijan, phôn lôn lagèe nyan Pak Geuchik, gara-gara geujak ngon ayah lôn keudeh rumoh. Peue masalah man trok ngon ayah rumoh? Ngon ayah peurunoe kah macam-macam. Kon Pak Geuchik, gobnyan kon sering main chip, hah? Na pèng chip geujok keu lôn. Ah, mak keuji lôn barô akai ku. Hah, ka pajoh pèng chip? Ah. Mak keuji lagèe akai keuh? Ah. Peue ka pajoh mak ka teupeue nyan pèng chip? Teupeue lôn sebab na hana tuléh. Bak pèng hana tuléh chip. Keu lôn pèng biasa-biasa kadang. Kulahap laju lôn hana kupiké pèng-pèng chip. Hai kupiké lagèe, ya Allah, tu. Memang na meuagam ka lagèe na ka cit lagèe nyan. Nyoe deuek isangka lôn telepon gobnyan neujak keunoe Medan. Padahai dapur Medan supaya bèk meurumpok gobnyan lôn seutôt lôn keunoe. Maka jih, oh na ureueng jok pèng, ka tanyong peue pèng, nyang gèt bak lôn meurasa jeuet goe ka tanyong peue pèng. Bak bank nyan hana ka tanyong. Angkeuh jinoe kutanyong jinoe. Nyan soe jok tanyong peue pèng nyan. Bèk pèng-pèng chip ka labon. Nyan barô tingkat pèng chip ka pajoh. Lagèe nyang ka peugah haba, sama ka pajoh pèng batèe. Ulèe-ulèe keu kreueh lagèe batèe ka woe rumoh sangè ka lungkop. Nyan bèk lé na nyoe. Hai Pak Geuchik, ideh blang baroh. Na tuléh nan, hai bi main chip. Inoe tuléh hai lé droeneuh. Bèk bi main chip. Droeneuh baka hana neularang inoe Pak Geuchik. Peue na bagi ngon droeneuh watèe laba chip? Macam di Aceh nyoe, sang maken lé pajoh pèng chip maken brat berontak tanyoe sang nyoe. Berarti untuk malam ju Pak Geuchik jak u keudè, cipèk spanduk rata simpang. Ka tem keureuja, dua tem keureuja jeuet. Tem, beutôi. Beuna nyan, boh, beuna pai. Rata simpang di depan, dilarang main chip, oke? Kaseb-kaseb cut bang, droeneuh meusandiwara, walau lôn teulanjur sayang keu droeneuh cut bang. Kak, Ratna di sini udah nggak enak lagi loh, Kak. Loh, kenapa? Kok tiba-tiba? Ini loh, Kak. Tadi kan waktu Kakak ke pasar, datangnya si Atok loh, Kak, ke sini. Si Atok yang kamu ceritakan kemarin? Iya loh, Kak. Si Atok itu tiba-tiba tadi dia nyampe ke rumah kita loh, Kak. Heran Ratna, siapa yang ngasih tahu? Jadi mana dia sekarang? Udah balik ke Aceh? Nggak tahu, Kak. Pokoknya tadi dia sampai kemari, Ratna nggak open, langsung masuk ke dalam. Males Ratna, Kak. Coba Kakak lihat. Dari Aceh dia ke Medan hanya untuk cari Ratna, Kak. Sedangkan Ratna ke sini hanya untuk menghindar dari dia. Supaya rumah tangga dia tuh aman, sama istrinya baik-baik aja. Tapi, ya Allah, Kak, pusing aku, Kak. Mungkin dia udah gila itu. Itulah, Kak. Kalau misalnya Ratna di sini kan nanti kan datang lagi si Atok nggak enak sama abang, sama suami Akak. Gimana? Ratna pulang ya? Gimana, Kak? Boleh kan Ratna pulang? Jangan dulu, kita bisa nanti bicara sama abang. Kalau nanti abang bilang boleh, ya boleh. That trép ka geujak Medan. Ka padum goe geujak Medan, riwang-riwang woe. Neupeugah geujak ikot pendaftaran. Meunyoe ikot pendaftaran kan, pasti na ijak ureueng gampông. Na ijak lah pemuda-pemuda gampông, ureueng tuha gampông, geuchik, sekdes, segala macam. Di tanyoe hana sehat teuh, di kampung buleuen ka. Nyoe payah meurumpok Pak Geuchik nyoe tanyoe. Payah tanyong, peue beutôi ka ikot pendaftaran. Syarifah lôn. Info moto nyoe, nyang keu bak moto nyoe. Biasa meunyoe idéh di gampông. Idéh nyoe moto, pabrik padé. Meunyoe keupeue lé? Oh, jak-jak wék lé moto. Nampak tenang lé bak kerja ni. Nyoe tadeungoe su pih Ratna jih keuleupah u Medan. Aduh. Teungoh sakét, teungoh keubah sidroe malam-malam. Nyoe ragu ku. Geupeugah hi agak ikot peuradaran. Kan teupat keuraya mandua geuh. Di Ratna pih peugah dumpeue jeuet. Mandua geuh sama. Biet-biet nyang meukan ka malam nyoe. Telepon bak geuchik. Nyang mungken na telepon lé. That leumoh teuka nyoe. Hana ié? Iya, na apa kan kerja na? Oh iya, Bang. Lôn hai lé ka troe. Ka troe. Mana ada jamu? Bukan lagi, bukan lagi. Hai bang, malam inoe Medan keu di gampông idéh sih? Nyoe lam rumoh, saban jih lagèe gampông. Kecuali teuleubeh u luwa keu Medan. Tapi bang kan, lagèe nyang sabé hai tadi nyoe. Kalau simalam nyang nyoe lagèe ka sibuleuen. Nyan ai tadi nyoe singoh tateubiet luwa. Oh, tajak memang. Tajak ke kota Medan. Betul. Betul, bak mall deh. Oh, jeuet, bang. Jeuet. Kotek hana lôn jak bak mall. Minggu bèk, tapi laut tu kan. Leumbôi Ratna na nyoe pat. Kutelepon ju meudeh Ratna. Kutanyong. Peue ka jak u Medan? Batok ka jak u Medan keu peunataran. Nyan jangan-jangan nyoe pasti ka telepon lé Ratna. Kok bisa bersamaan ureueng nyang jak u Medan dua-dua? Oh, jak. Nah, pih ka leumbôi. Ka padum uroe. Cit telepon lah laén tu. Eh, boceh kau. Hon jak. Jak keudeh, Man. Ha, peue? Ha. Beutôi. Beutôi. Ha, tajam. Hai, boceh, kan apa nyang gak kheun-kheun geutanyoe? Hai, Kak. Heng apa nyan? Man, ho nak jak, Bang Anjora? Ka kadang abang, Dek, kiban. Watèe uroe olahraga fisik badan. Supaya abang bebankan, abang menghilangkan dari jejak-jejak orang yang bermasalahkan. Nyang beuna keudepu boceh, watèe posisi lôn di saat nyoe hana pat kucurhat boceh. Saat nyoe kiban boceh. Ka kadang kan jinoe boceh. Eh, oi, Bang. Aduh. Siat baru dah peugah abang, meuseupeu hanjeuet tacurhat bak jih. Aduh, boceh. Hai, kadang lah. Aduh. Ék tajak trok Medan beh péng-péng teuh, trok keudeh tai peureumeun di Ratna nyan. Nyoe rugoe tapeungeut i mara lôn tapeungeut di. Peugah tajak peulatihan keudeh. Jih hana peureumeun tanyoe trok keudeh. Ék mantong. Hana beuet. Aku ambil dalam. Eh. Assalamualaikum. Oleh-oleh Medan. Kon hana lôn bloe oleh-oleh. Abah Cim meugerak geuwoe bunoe. Keuchik mak gaya meugerak that. Lagèe ureueng inong Bah Cim nyan bang. Sang reuloh sanio keuh. Ih, hana teubiet lé sanio keuh peugah. Boh nak tamong jeuet nak istirahat. Bojak. Na bajèe kuto. Lam moto lam tah. Satu mata cok. Ya. hana mau jak. Ho keuneuk jak? Pemain lôn. Aduh, peumain ya jaroe teuma. Hana peumain bi. Hai. Hana jok bayar kah lé nyoe? Hana. Aduh, abang hana jok beuceh. Bak anjuran hana jok lé nyoe. Seulama putus cinta ngon adék, hana lé jok beuceh, ka bi jok keu abang. Mabök peue abang nyan? Hom. Mamèh-mamèh rayuan kanda, sampoe até ulôn teubuai. Lôn sangka madu nyang kanda bi, teunyata racôn meubisa. Jinoe kanda neulakèe lôn kisah. Ratna keu ipa. Baroe sai Medan ni, peue barô iwoe Medan nyan, dah-dah that raya, peue neujak lom. Nyoe payah kutreun bak tanyoe, hôi neujak that raya dah. Di dalam hati han ingin berpisah, tapi cinta nyoe han mungkin menyatu, karena hati ulôn ka kecewa. Hai bang, na jok bak kak jih, Kak Ulfa, dong. Kak Ulfa? Keu nyan misi abang meucéh. Peue jok bak Kak Ulfa? Jok jih. Geupoto Kak Ulfa geuduek ngon batok. Lôn utem bor nyan. Neujak rot mantong untuk geubi péng. Aduh, nyan jok meucéh ka jok keu abang. Aduh. Hang utem meucéh, nyan jok meucéh. Nyan nyang kupi, nyan meucéh peulakor, teupeu peulakor meucéh. Hang utem lôn nyang meucéh, lalak ayah na ka jok meucéh jok. Oh, lagèe nyang peulakor, bang. Putra man makna peulakor. Peulakor nyan layang dek boceh hai, tapi pakai trijek. Mana mungkin tu, Dek Fika? Layang itu berekor, sayang. Nek, siapa itu? Oh, Dek Ratna. Eh, Basyem ke? Ngon soe ni, Bang? Sidroe lôn, Pendeko. Woe Medan, Bang. Droeneuh neuk jak, Bang? Kalau peulakor itu boceh, bertulang, bertelinga, nggak ada ekor dia, cuma dia melompat, cup, cup. Dia kayak gitulah boceh. Aduh, itu mengerti boceh. Dan lagi seperti aneuk abék-abék. Banyak sayapnya, tapi aneuk abék-abék dia ada sayapnya. Betul lah boceh. Ya, betul kan, Dek Fika? Hai, hana habéh lôn kupeugah. Singoh jak lom bah. Hai. Kujok-jok pian itu. Jinoe kujelasin mandum boceh. Kayak ilée keunoe. Aduh, hai boceh. Hana habéh lôn kujelasin nyan boceh. Aduh, hai mah hanjeuet dah buka jok meugah boceh. Itrok yak ka. Aduh. Oh, kawan Medan. Ya, Bang. Okey, ho keuneuk jak, dah raya dah aku lah. Okey, Bang. Droeneuh hana jak, Bang? Biasa dua baratok geuh, ya bak sidroe neuh. Hana kutuho bak batok, bunoe ngon Pak Geuchik jak dua ni. Dek Ratna sampai preh. RBT, Bang. Hana deuh-deuh lôn. Pane RBT dah han. Ureueng lôn dah jeuet. Hana peue, Bang, neujak droeneuh aju lé-lé beuh. Dek Ratna, baroesa keunyang teupeugah abang ngon gata. Pajan, Bang? Watèe di Medan. Kok teupeu, Bang? Dua teupeu lôn ka supir satok, dua kujak Medan. Oh, rupa jih dua neuh uroe nyan neujak u Medan. Dari Aceh, Bang, neujak Medan, tok nak seudok lôn dua neuh. Jadi droeneuh kok neutem jak man? Peugah ikot peunataran lé satok. Berarti satok nyan kan keu ureueng inong mantong ipeungeut, ureueng agam ipeungeut, ah? Nyang keu lagèe nyan, Ratna. Lôn nyoe ka lôn woe Medan. Tapi bèk neupeugah bak satok lôn nyoe. Oke, siap. Hana dak peugah lôn bak satok. Lôn ipeungeut. Bèk deh, Bang, neuwoe droeneuh. Nah, enteuk na keudroe. Aneuk meuramah pih nyoe. Rupa jih u Medan na geujak awak nyan. Tapi dak timbul awak nyan pih. Enteuk akhé buet sama dengan atok Ratna kayue bak. Lôn jak peungeut. Kana buet lom satok kayue Ratna, ta-eu prang lom ngon marah. Oi, Boceh, keudè lé. Keudè lé. Kajak keudè. Oh, kajak. Jak mai Fika. Buet ke? Main. Ira nyoe, soe neupreh nyoe, Bang? Peue ka jeuet keu satpam jaga-jaga Abah Ragong? Bukon jeuet keu satpam ka Boceh ku. Boceh. Wah. Kak Caca ho, na i rumoh? Keupeue droeneuh Kak Caca lom? Peue na geumutang ngon droeneuh? Peukara utang, Boceh hai. Peukara até. Hah? Lagak ka jaga. Ulèe boceh ngon Pak Ketua, Pak. Nyoe Isa tok, oh, teutelepon hantom pernah. Peureulèe teuka jih kan lagèe teutelepon presiden. Oh, peukara nyan, Pak. Ah. Hai, dek boceh buka-buka nan. Oh, ka pika lagèe oprek lé, ka pika bon. Kop lagak ka cece kah, Ceh? Hai, Pak Ketua, meuseu mantong sajan mak. Aneuk meuruwa lagak. Meuseu ka trok sajan droeneuh, aneuk beutrok jimé phak. Hana nyang ka siat. Sang-sang teupeulakèe utang, hai teupeu that brat teuka meuié deh. Eh, Ratna, ho neujak? Eh, Pak Keuchik ke? Jak-jak uroe meunoe peue keu jalan lé? Hana hai, Pak. Lôn prek RPT. Bupak RPT teuma lé lagèe cok uroe teuma. Sinan, bohek lôn. Nyan tah-tah raya. Buka jalan. Keu lôn woe Medan, Pak Keuchik. Oh, woe Medan. Ka abéh kontrak. Padum buleuen na kontrak? Oh, droeneuh Pak Keuchik, lagèe nyan neupeugah haba ka jinoe. Neupiké lôn putra droeneuh, neupiké lôn barang, neupiké lôn moto beko kontrak-kontrak ah. Boh pat teuh, asai ka trok Medan, ka meuramah. Putra meuramah neupiké nyang jak-jak u Medan jak ba-ba barang igob keunan. Pat teuh. Pulé dak kut kan roh kuwoe ngon droen sabab hai kujak nyang tapak, ku tutoe neuh lagèe nyan. Woe sidroe mantong mangat kujak tapak na. Keu lôn turi droeneuh. Hai boceh, beutôi that peugah haba pokok jih, watèe kawoe, kapeugah bak kakak keuh. Beuh. Dudoe droeneuh, hai ka peutrok, saleuem keu kakak. Hai ka peugah. Ya ka peugah damé. Hei. Peugah apa? Ha. That paih boceh nyan, lheueh peugah lheueh malèe teuh. Tapi hampa tapeugah bak aneuk miet, mangat tajak droe rumoh. Peugah haba hana tanggong jaweueb bacut pih. Nyan lah pi ngon lôn lagèe nyan peugah haba, sang-sang igob ban ka jak u Medan ka reuloh-reuloh mandum. Karena ka tateu'oh ureueng meugaji teujeuet peugah. Hana lagèe droe nyang ka göt nyan. Boyak, bèk lé pép-pép, tabayang jih lé. Di cit man boyak teuk. Boh ba jak dalam mata. Halo. Hai ba si aku tri uroi. Jadi Pak Keuchik lôn bah Honda droeneuh duek likot. Hai pun leh teuma. Keujeuet lé droeneuh lagèe Pak Keuchik sakét nyoe. Boh tah hai ba dah. Ilôn Pak Keuchik meunyoe lagèe nyan ka kujak dapat meunan wah droeneuh. Ha. Nak kira ada peugah haba ngaji hantom pah peugah aju. Meunyoe kon pép-pép beungèh ilèe hana teu'oh pih. Sang-sang deuh bayang wajah adinda sayang. Rindu that até lôn keu gata. Hai Batok. Droeneuh kan seubeutôi jih kan? Bèk lé hai bang neupeugah lagèe-lagèe nyoe. Pacaran, neupeutorong ngon inong. Lagian kan droeneuh karab na aneuk neuh. Bèk tinggai turot akal aneuk neuh biru. Alah, biasa nyan. Tanyoe kan mantong muda, keu watèe masa muda lagèe nyoe tanyoe dum cewek. Pajan lom dapék layang meunyoe kon watèe teungoh na angén. Hai Bang Atok. Oh. Yoh göt pansa, talabu pukat. Tanda kilat, eungkôt maté. Yoh mantong teuga neubangkan beusideng lah neuibadat. Tahareukat sigohlom maté, Bang. Bèk nyang cupu, pike keu inong droeneuh. Hai nyang tahareukat, teutap tahareukat. Taibadat, teutap taibadat. Tameukoh lé-lé kon ibadat cit. Cinta geutanyoe nyang ka trép tabina, dinda gata bèk salah sangka. Hai bang, keupeue ulok-ulok nyan na dibunoe? Lôn ka hék kucék pajoh lé. Bang, tamong lé pajoh buleuen lé. Jeuet, Ratna. Peue neupeugah? Hah? Soe neuh nyoe? Asmara. Soe neuh nyoe? Asmara. Seupôt foto kan? Hai nyoe foto bak kalender nyoe. Peue foto bak kalender nyan? Sini jaweueb jujur cuba kah. Hai foto bak kalender nyoe. Nyan seupôt foto nyoe. Hai foto Ratna. Tangan cepat. Berarti gak-gak bunoe kuhôi kuwi tamong kuwi pajoh bu di Ratna neuhôi keu lôn. Hah? Dumnoe gohlom mantong neumeuhayal keu jih droeneuh. Hana jeuet ron, ron ka na peurumoh nyoe. Hana peue that neukeuneuk-keuneuk ron beuh. Nyan dum ka kusaba ngon rumoh tangga nyoe ngon droeneuh lagèe nyan cit ron peulakuan keu lôn, eh. Ngieng keunoe! Apa nyang huköm, eh? Ha? Peue kupha, peue kubloe, jeuet peugah laju. Kan bèk jih. Kubloe bèk, kapok bèk. Adak meudeh kan neupike mantong. Hana dumnoe inong nyang saba nah ngon droeneuh nah. Boh ka, Bu. Dari droen jiah sampoe droen jinoe ka miskin lom nah hana ék saba. Bukan raya that su deungoe lé ureueng sampai. Bèk raya su droen beuneuthèe droeneuh, droen kana inong neuh. Ilôn mantong ék saba ngon droen, mantong ék peurtahan ngon droeneuh. Ai meudeh raya that su. Meunyoe memang droeneuh beutôi-beutôi keunan-keunan neukeubah lôn, padum goe ka lôn peugah. Buka adik ada mau nggak? Kau melumpo saat nyoe, apa na, ya? Hana tamong juron lé. Bu, na ka kubur, pajoh. Dipajoh ju lé droeneuh. Apa tinggai kah ju inan? Tak kacau, wah, marai. Tengah mangat ada melumpo, ada pajoh lincah, ya, pegaru. Lakoe na thèe untung. Peulumpo bak geuduek cucu lôn. Sabé lé na peugah. Meunyoe memang hana thèe lé geupeugah. Bèk lagèe nyoe. Puwoe keudeh bak ma ku. Action. Dia cak peugah haba. Kukurong keunoe ngon Syandan ulôn keumah aku. Action. Hai, Cik. Hai, Pak Gaji. Ka bèk pane na teuma. Kak Alfa macam hidung kan? Pandai boceh lagèe peunék. Angkeu nyan misi abang jinoe. Okey, action. Lakoe nyan layang lagèe trijek. Trijek. Okey, action. Pakai trijek. Pakai trijek. Trijek. Action. Pakai trijek. Salong paling culok, kana ukeulong batok nyang sadar. Bahasa jih Basem, kita lele Ratna. Ilong dari Ratna, aku pelemah awak nyan. Bang yo, bang ketua.